Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala amri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin an-nuri dzati wa sirri sari fi salasma wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fakir sekarang dengan jemaah berada di makbarah seseorang yang mendidik atau mengasuh Al-Fakir mulai dari sejak bayi atau sejak kecil, yaitu Kiai Haji Ahmad Zainuddin. Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosanya. Beliau yang mendidik Al-Fakir tentang baca Al-Quran, tentang tata cara sholat, dan beliau pernah mengajar Al-Fakir kitab Safinatun Najah, kitab Sulam Taufik, dan Bidayatul Hidayah. Dan semoga apa yang diajarkan oleh beliau bermanfaat kepada Al-Fakir, kepada anak cucu, dan kepada para santri dan santriwati. Juga pun beliau pernah mengajarkan kepada Al-Fakir zikir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lahmatin wa nafasin adada mawasilullah, yang beliau memperoleh ijazah daripada Raden Kiai Haji Ahmad Baidawi bin Abdul Hamid Banyuanyar. Di samping itu juga beliau pun juga mengajarkan bagaimana tata cara zikir nafas dan hati yang beliau ajarkan kepada Al-Fakir, yang bernama Anfusia, yang bernama ilmu sejati atau Anfusia, yang beliau terima ijazahnya daripada Kiai Haji Asy'ari atau Kiai Haji Muhammad Bakri yang bergelar Asy'ari, Kiai Haji Asy'ari Kekuan Bulu Mancung Sumeneb. Dan semoga apa-apa bimbingan beliau kepada Al-Fakir dan ilmu beliau, baik berupa ilmu yang berupa tata cara ibadah atau berupa kitab-kitab matan dan berupa zikir dan wirid, bermanfaat kepada Al-Fakir dan kepada seluruhnya. Amin Allahumma amin, Allahumma amin. Inilah sekelumit tentang beliau yang bersama dengan Al-Fakir. Beliau wafat tahun 2002. Semoga Allah mengampuninya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lestari. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini kami ziarah ke makbarah Kiai Nangka Sepuh, atau nama dagingnya adalah Kiai Sikasiha. Beliau seorang guru atau seorang pendai dakwah agama Islam di daerah Tanah Merah ini. Dan beliau masih ada ikatan saudara dengan Kiai Soleh atau Kiai
Tasek yang ada di daerah Portu Tagabatu. Beliau melakukan aktivitas dakwah dengan metode, di samping metode surau, dulu beliau juga pun mengadakan metode dakwah dengan zikir atau zikir secara berjemaah. Dan semoga kami dapat damadat dan barokahnya daripada beliau. Di antara karomah beliau, menurut satu sumber yang sikat yang kami dengar, bahwa beliau diberi julukan Kiai Nangka karena pada suatu saat beliau pernah melontarkan atau melemparkan satu biji nangka, biji buah nangka yang kata orang Madura dikatakan mencilan. Dengan izin Allah, biiznillah, biwaqatillah, nangka tersebut langsung tumbuh, konon katanya langsung besar, langsung berbuah, sehingga masyhur di kalangan masyarakat. Beliau lebih masyhur dengan nama Kiai Nangka. Juga pun konon katanya waktu beliau wafat, sebelumnya wafat, waktu beliau masih sakit, air liur beliau berbau buah nangka, sehingga setiap orang yang sakit atau orang-orang yang kena penyakit diteteskan air liur beliau atau dioleskan air liur beliau, biiznillah wa biquwatillah, dengan izin Allah sembuh seketika. Dan inilah sekilas daripada kehidupan atau karomah daripada beliau. Semoga kami semua dapat barokahnya, amin, Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fakir sekarang berada di makbarahnya seorang alim, seorang wali yang nama dagingnya adalah Kiai Muhammad Said. Beliau terkenal dengan kealimannya, bahkan juga pun beliau adalah penulis kitab-kitab klasik atau kitab-kitab turas yang handal. Di antara tulisan beliau ada kitab tafsir, ada kitab nahwu, juga pun yang banyak adalah kitab mengenai tentang bertalian dengan ilmu tasawuf. Beliau kegemarannya menulis kitab, juga pun beliau sangat tawaduk dan sangat hati-hati, sehingga di antara kewaraannya beliau tidak makan kecuali di hasil kerja tangannya sendiri. Sehingga beliau menjalani, meskipun seorang kiai, menjalani profesi sebagai tukang bangunan. Pada suatu saat Panembahan Sumolo mengundang beliau dan kiai-kiai seluruh Sumeneb. Kemudian di Masjid Agung ini disediakan gamelan. Ketika sholat, gamelan ditabuh. Setelah ba'da sholat, Panembahan Sumolo bertanya kepada para kiai, siapa yang tidak mendengar bunyi gamelan tadi. Semua para tokoh dan para kiai waktu tersebut semuanya diam. Cuman Kiai Muhammad Said ini berani mengecungkan diri, bahkan beliau sangat jelas mendengarnya. Oleh karena itu, dari kejujuran dan kepolosannya, Panembahan Sumolo memeluk beliau dan mengatakan, engkau ibaratkan buah nangka, artinya masak di dalam. Dalam arti beliau adalah seorang alim, seorang yang hati-hati dan punya kejujuran dan punya kezuhudan, tetapi disimpannya di dalam kepribadiannya. Sehingga beliau berujar dan berwasiat, apabila anak cucuku memperoleh makom kewalian dan sehendaknya lah biar selamat, maka harus menutupi atau menghijabi, atau istilahnya menutupi, tidak menampakkan atau memasyhurkan makomnya, baik ilmu atau kewalian. Ini diantara wasiat beliau. Juga pun beliau di samping gemar menulis kitab, bahkan sejak konon katanya sejak mondok, sejak beliau di pesantren Kiai Syafiuddin Pekuan, beliau sudah gemar menulis kitab, sehingga
beliau diambil menantu oleh Kiai Syaifuddin dan dipersunting dengan putri beliau Nyai Roti. Inilah sekilas tentang sekelumit daripada kehidupan beliau yang kita patut contoh, dan semoga Allah Ta'ala memberikan madad barakah beliau kepada kita semua, kepada adik cucu kami dan semua para jamaah ikhwanul akhwat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fakir sekarang ziarah ke Maqbarah yang bergelar Kiai Agung Sekar. Dalam riwayat hidupnya, Kiai Sekar ini tidak mempunyai keluarga dan tidak mempunyai anak keturunan. Dan beliau adalah seorang yang ahli ibadah, tekun ibadah, dan beliau seseorang yang, mohon maaf, tangannya tidak ada, artinya buntung, kedua tangannya buntung. Karena kedua tangannya buntung, beliau berarti plus tidak bisa melakukan aktivitas manusia pada umumnya, seperti manusia hal biasa pada umumnya. Sehingga beliau siang hari siang malam selalu berada di surau, berada di langgar, dan kerjanya beliau siang hari siang malam adalah zikir kepada Allah, bertasbih, bertahmid dan bertahlil, dan berzikir salawat kepada baginda Rasulullah SAW. Dari tekunnya siang hari siang malam berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga Allah Taala memberikan derajat luhur kepada beliau, meskipun beliau seorang yang mestur, karena beliau adalah seorang yang ahli tekun dalam ibadah. Dan semoga kita semua dapat mensepak terjangi kehidupan beliau, istiqomah dalam berzikir, istiqomah dalam beribadah. Amin, Allahumma amin. Semoga dapat madad dan karomahnya. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lestari. Bismillahirrahmanirrahim. Kini Al-Fakir berziarah ke Maqbarah Kiai Amin, yaitu adalah buyut Al-Fakir. Beliau seorang yang tekun berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara guru-guru beliau dalam ilmu zikir adalah Kiai Haji Ridwan Muhammad Ridwan Kokosan Gunung Agung. Beliau semasa hidupnya lebih suka low profile, lebih suka mastur, tidak terkenal, dan lebih suka tidak masyhur atau tidak kenal seseorang yang punya liniwih atau punya kelebihan. Jadi beliau mengikuti jejak-jejak daripada kakendanya, yaitu wasiatnya kakendanya, yaitu Agung Muhammad Said atau Agung Nangka Muda atau Agung Nangka Dua, yaitu bagaimana cara menyimpan diri agar kita tidak riak dan sum'ah, bagaimana diri kita tidak selalu disanjung atau dihormati orang lain. Inilah diantara pengajaran beliau kepada para koleganya atau kepada tuturunnya. Jadi seseorang jangan suka riak, jangan suka pamer, atau jangan suka sum'ah. Juga pun beliau adalah seorang yang istiqomah di dalam berzikir. Jadi di samping beliau menekuni Thariqat Naqsyabandiyah, juga pun sangat menekuni tentang afasia atau afusia, yang bagaimana tata cara untuk pengenalan pendekatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala lewat jalur zikir sirri. Dan semoga apa-apa daripada ilmu beliau bermanfaat kepada kita semua dan kita dapat madad dan barakahnya. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fakir sekarang berada di Maqbarah Kiai Bakri yang gelar hajinya adalah Haji Abdul Hamid. Beliau adalah menantu daripada Kiai Nangka Muda, Kiai Nangka II, yaitu Kiai Said. Dan adapun yang Maqbarah ini adalah putranya yang bernama Haril atau Kiai Marbati. Yang bernama Haral atau Kiai Marbati, putra tertua daripada Kiai Muhammad Said. Konon beliau, Kiai Bakri, katanya beliau berguru tentang ilmu syar'i ke Kraksan Genggong Probolinggo, sehingga beliau juga pun pakar dalam bab bidang ilmu syariah. Beliau juga pun pernah menulis suatu serat, yaitu serat Amongrogo, serat Patmarasa, juga pun serat Jatiswara, yang alhamdulillah sebagian manuskrip dari tulisan beliau kami Al-Fakir simpan. Dan semoga, dan beliau adalah tegas dalam nahi mungkar. Kalau Kiai Nangka Muda atau Kiai Nangka kedua itu terkenal dengan keluasannya dan kesabarannya, dan yang ini Kiai Bakri ini menantunya terkenal dengan ketegasannya. Jadi apabila ada orang yang melakukan suatu perbuatan maksiat, beliau tidak segan-segan untuk melarangnya secara tegas. Sekian, semoga kita dapat barokahnya dalam dunia sampai kepada akhirat. Al-Fatihah.